pokok marokata asa masuk kita ke pertanyaan pasien imam pemohon panon Tuhan Yesus Tuhan Taala sadari kami yang mati dari Makassar kami mari tematikan laulo biru-biru mamorsa akaduna. Margite kuarni di Bapa Ama, dohot kuarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot kuarni tong di parbadia, amin. Akan jolma Kristus, dipele pondok akka pangiduan na dohot ilik-ilik na mardongan angguk bolon dohot ilu-ilu, tunatu palu akon ibana siang hamatean, jadi ditangihon ibana. Dari madua siang hata hutomi ay adik pe anaki ibana di guru hondo panguluyon markipe siang napi naon nahi jaladun ripas jadi si horkon haduaon sa liling-liling nado ibana di sudiri na mangului ibana amen martani yang makita ali aman nami para si rohana sumurung di batani haduaon nami Wimot kami dodiak ka arion panaonon doh hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pakibul marohan nami jala parbadiai. Mamikiri sudi na tinaw nami.
Tandaan matuk kami dosa nami, asa biarsakon rohan nami, asa hupompomi kami kisap-kisap dohot sakap-sakap ni rohan nami narwai. Jala asa upasau kami momoni rohan ina manubus kami, asa martua kami marhiti siani rodi saliling-liling na. Say patupa may di kami marhiti iti Tuhan Yesus Kristus, anak hapolongan ni rohan. Amin. Kudul mahuri. Mari terima kita Yesus nama morsan dosan buat dia. Bunyi sahat ma Jesus rap dohor nasida tu por maksada na margoa Getsemani. Jadi di dogma dua kasih siang nai. Kudul mahamu juru di son saliling pisan au markania. Bunyi dito informasi Petrus dohor anak misi Zebedeus na duai. Bunyi gabe masak situ duma ibana jana bobonosan. Jadi di dogma tu nasida mate masak situ duro rohaku tira namate do bisom mahamu dungo rap dohor aku. Bunyi lau maribana saut itu jolo dipatukak mabogina putano maatangnya min nama aliaman namun nakarbaken saltu kon masih inumonon sianam alai tahe unang marguru tu rohaku rohamdo bungi mulak maibana dua kasih siana jala tarbuluk nasida didapot. Jadi di dogma tu si Petrus kang margogo hamu hape dungo rak dohotau nang samobas dungo mahamu jala martania asa tunak kamu bongok tu pamujuna ena kirkir donian ponditi ale galedo ia daki. Mari kita
min nama aliyama molo sotar bagen sal tuon dari kontuinu say salma lomo ni rohang dungi binaro ibana kapulung se masih siang naik didapat ay macay dog-dog sa ibon nasida. Jadi tidak dikon malau mantangiyang patulu kalion mandok hataote. Dungi didapot kon mangusea kasih siang naik. Jadi didok matu nasida. Datang muna dobe mudong dohok maradian. Nunga dapat iktinan wain. Sahat ma anak ni jol main tutangan ni pardusa. Mahamu lau mahita di nunga ro na pasahat tonal. Marete me. Parcerido inganani jojo marbumu Jesus tusido hoak kasisian ya si Judas biarako maka soldado do hoak kanaposo ni situ animal didapotong matusi matat sulu-sulu palito do hoak sinjaka di foto Jesus do salubur na nang songgok pribadi jala ruar maibana di doa matu nasida ise do na dinalahanmu jadi nina nasida mamangalusi iman Yesus halak Nasaretido dungini na Yesus mamandok nasida aulun ale doho si Judas si parjegeli jong-jong di lambung nasida asa dung di doh tu nasida aului sumur manasida akamar inggangan mah tutana dungi yulaki mamanukun nasida ise do nani luluang muna jadi didok nasida mah Yesus halak Nasaretido dungi na Yesus mamangalusi nasida nunga hupa-hua itu kamu aldoi asa moro aldi lului kamu luas malau akaon kanen lo jupang na didok nai dangarong nama ko kubain agia sada siang akan nani lekomi tuaw alenunga di pabotohon parjegi iyan partinagdaan tunasida ay gidok do iya ina hukumma ibana may imat kupamu asa pitor didapokon na Jesus gidok ma tagi di ho guru los dium ma Alenina Jesus mamandok ibana marhua hotu son angya Judas ang umawon do kate di bae ko pasahaton anak ni Jolmay dungi Roma nasida dilalu ko matahan nasida tu Jesus manakku ibana marete kita
Bisita mapudangna. Ditapulhon matu naposo ni situa mali sa ala. Dipisik ko mapinggol na. Jadi didok Jesus matu ibana. Pasarong podang ni. Ay naman itak podang mago mabayro ni podang. Ay nasotar bahenaw do di rohama ngido siyan dama. Asa di padiri dia uson nari lubis yang 12 boksa suruh-suruhan. Ada songon dia mandisi saut hata di surati naman do ikom masa do nasongoni. Ujui man didok Jesus tu akan nakoropi. Kira na do papanangon do kamu heke marbodang jalan marlombut-lombut manak kupau. Hari-hari doaw niyan budul mengajari di bagas joro. So arong ditakupang wow. Ale nama asa do suginaw asa jupang hata ni akta panurirami. Dili tadi konsaluhut sisiani ma ibana lau maborus. Mari kita. Takut aka soldado do pinduk nasida rodiakan naposo ni jagu di ma Jesus jala di ikoti. Jadi ditogi kon ma ibana jumoro tu si Hanas imasi madua di si Kayapas si tua di malim di nasa tauni imasi Kayapas nang mando tu aka jagu di dingganan do mare sahala kumokok bangso. Ale dihutong si Simon Petrus doon si siya nasadadari ma Jesus. Namastadano si siya nasadari doon si Tuhan ni malini. Jadi bomo malibana rak doon Jesus tu alaman ni malini. Ale disukun si Tuhan ni malini ma Jesus tarimo tu akasi siya na doon tarimo tu poda na itu. Jadi dia si Jesus malibana nin nama Tardo hataki ihatorokon. Nakotong luaw mga jari nasay laon di bagasan parguruan ng di bagas joroke. Patungan ni salut halak jaguri. Nangadong manang arabu hatahon masih buni. Buasa aw ni suku ko. Nasida ng kumbigi hataki imasukun. Kaya botong nasida ron ako hatahon ni. Hindi dok Jesus songoni di pastak sada tupas na jongjong di simay bana. Uhuk mari dok. Songoni pangalusi untuk situa ni malini. Tunginin na Jesus mangalusi ibana. Ia nakurang na budok. Ajong jokong na nakurang. Alem ko na dok. Puasa pasta pomual. Mari pinay.
Asa disuruh si Hanas matibana naung tinali tu si tuani malin si Kayapas. Di si nomor bunga kasi boto surat dohot si tuani malin. Los bohok matibana tu bagasan lau kutul tu si dohot akan naposo manida ujungna. Alianggo akas si tuani malin merodi sandok rapu godani. Mangalului paningdamion gap-gap dopak Yesus. Natung mambahin di mana marutang kosak. Alepalpu di Roma 2 halak min nama. Didok halakon. Tarbahin audo mangalohai joroni di bata. Jala pajong-jongon nai sumuang di bagasan toluan. Dumi masih tua ni malini mandok tu ibang. Dan adu sammu na tindak-tindakon nasida do pako alay say kohom do anggo Jesus. Dumidipak kulingi si tuani malini may banan minna. Upatolo na ho di bata si Parmolo. Asa di pabuha ho tu kami manang natutuho Kristus anak ni bata. Dumidok Jesus maglitan. Songon nani dok ni matudu. Ale budok matu kamu. Olak ni omma idong muna anak ni jolmai kudul di siamun di hagugur. Jala roh di atas ombun ni langit. Gabi diribak konsitua maling mapakaian namando na mangaleay di bataro iman. O laluduan do besi tindami. Ngalibigay kamu pangalean nai. Beharo di roh kamu. Ngimin na nasida mamangalusi marutang hosa makibang. Jadi ditijuri nasida mabuki. Nadeba manokku, nadeba mangalicini, ubuk mandok, curi rangi hari Kristus, isero nama mungho. Mari kita.
alay na dulu ang si Petrus di alamani. Jadi didapot sada perempuan matibana mando doho ni Jesus nasian Galilea. Alay di porso si Petrus di dogma dangan kuboto jaladan buat tusi na ni dogmi was luar manaposo buru-buru ima mandot akan na jong-jong di si ondo sada sian nasida alay mamorso muse ang buibana. Jadi dung satok kinari didoakan na jong-jong di sima muse mandok si Petrus ate he pangondo dongan nasida roho ay halak Galilea roho gabi dibuka si Petrus magbuburakan dirinya tuhud manulun-nulun didok takutan da jolma na didok mo na dungi mamitor martakua mamanu padua halihom. Jadi diingot si Petrus na didok ni Jesus si tuibang tulu hali do soaga honu hau andorang so martakua manu padua halihom. Jadi marni ngoti tumatangis ibadah mara jamiah. Jadi dung diida si Judas Iskariot parjehei nanay ora tuhong nama Jesus disosoli marohana di paula mana 20 rupiah tua kasitua di mali doa situa di bangsoi nin nama salah doau puje hondo HP nasomar pipo ali didok nasida man dan rodi hani ini oro nasari isi jadi ditipal kon mapera itu bagasan joroi lo sumur siani lago maniko ali dibuat situ lima pakai nin nama dan jadi padumun itu artan joro itu horni muda doi jadi mardos niroka manasi zaman horhot satu ladang ipan tebul bahen parbandakan ni halak dagang alagino umbahen marguari ladang muda roh di Sadario marendema kurina.
Mereka makita ubi batang macai balga. Katanya konma pinapa. Kali ini bata aman nami na di Banua Ginjang. Oro haruruan di salulut si lepon na tinggal. Dohok na sa ulibasa na maulisas. Kupasahat kami masih yang nanilehon nito kami pilihan namin tupo. Sa ijalo may gabipuak na kudjus di jolo. Pasu-pasu may jala ramohi. Asa hupat hasiat kami pilihan patimbul kong harajan ditong na tungan huriang dohok di pot tibion. Sa buhay maroka nami markiti-kiti tong di. Asalam na kami gudang di selehon-lehon nito kami. Asalam birgir kami mando maulia itu ko. Markiti-kiti Yesus Kristus Tuhan nami. Rak manita mando tangiang na pinudahon itu katay. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Di sondakon Tuhan di batama buhi na tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di batama buhi na tuho. Jala di pasaurkon madamena utopi.